Japonya, Ryugu asteroidine inişi. Japonya'nın Güneş sisteminin oluşumunu incelemek için uzaya gönderdiği Hayabusa 2 uzay aracı 280 milyon kilometre uzaklıktaki Ryugu göktaşına indi. Japon Uzay Araştırmaları Kurumu JAXA, Hayabusa 2'nin Türkiye saatiyle sabah 02'de başarılı bir iniş gerçekleştirdiğini açıkladı. Uzay aracı Haziran'da 3,5 yıl süren bir yolculuktan sonra Ryugu'ya ulaşmıştı. Göktaşının yüzeyinden 10 gram örnek topladığı belirtilen Hayabusa 2'nin 2020'de dünyaya dönmesi bekleniyor. Saniyede 300 metre hızla hareket eden mermi fırlatıldı. İniş sırasında aracın gövdesine bağlı bir örnek toplama cihazından göktaşından toz kaldırmak için yüzeye saniyede 300 metre hızı olan tantaldan yapılmış 5 gramlık bir mermi fırlatıldı. Havaya kalkan tozların bu cihaz tarafından toplanmış olması gerektiği belirtiliyor. Göktaşının 20 kilometre kadar yukarısında konumlanan uzay aracının geçen Ekim'de yüzeye inmesi planlanmıştı. Ancak 1 kilometre çapındaki göktaşının yüzeyinin düşünülenden daha engebeli olduğu anlaşıldı. C tipi olarak bilinen bir uzay kayasından oluşan Ryugu'nun Güneş sisteminin ilk günlerinden kalma bir dünyaya yakın asteroid olduğu belirtiliyor. Belfast'taki Queen's Üniversitesi'nden Profesör Alan Fitzsimmons, BBC'ye karbon açısından zengin olan asteroidlerin asteroid kuşağından koparak nasıl dünyaya yakın asteroidlere dönüştüklerini bildiğimizi düşünüyoruz. Ama Ryugu'dan gelecek örnekler bize bunun tarihini anlatacak dedi. Japonya'nın geliştirdiği uzay aracı Hayabusa 2, dünyamızdan 300 milyon kilometre uzaklıktaki bir asteroide inişe geçti. Japonya Uzay Araştırma Ajansı JAXA, aracın yarın Ryugu adlı gök cismine inmesini beklediklerini duyurdu. Hayabusa 2'nin Ryugu'nun yüzeyinden toplayacağı örneklerin Güneş sisteminin ve yaşamın oluşumuna dair ipuçları vermesi bekleniyor. İnişin başarılı olması halinde araç, Güneş sisteminin oluşum döneminden kalma gök cismine ikinci kez ulaşmış olacak. Hayabusa 2'nin geçen Şubat ayında asteroidinin yüzeyine 5 gramlık bir mermi ateşleyerek krater açmış ve yerden kalkan toz örneklerini incelemek üzere haznesine almıştı. İkinci iniş ilkine göre hassas görülüyor. Zira herhangi bir aksilikte Hayabusa 2'nin ilk seferde topladığı örneklerin kaybolma riski var. Misyonun planlara göre gitmesi halinde uzay aracı kraterin merkezine 20 metre mesafedeki bir bölgeye inecek ve henüz tanımlanamayan numuneleri toplayacak. Misyonun son önemli aşamasında toplanacak bu örnekler önümüzdeki yıl Hayabusa 2'nin dünyamıza geri döndüğünde incelemeye alınacak. Ryugu asteroidinin Güneş sisteminin oluştuğu zaman dilimi olan 4,6 milyar yıl öncesinden kalma büyük miktarda organik materyal ve su molekülleri barındırdığı düşünülüyor. Bu tip asteroidlerin yaşamı Dünya gibi gezegenlere getirmiş olabileceği sanılıyor. Proje için çalışan Kobe Üniversitesi Profesörü Masahiko Arakawa ise haberi bugün hayatımın en iyi günü yorumuyla karşıladı. Arakawa, yüzey kayalarla kaplı ancak yine de bu büyüklükte bir krater yaratmayı başardık. Bu demek oluyor ki ya bilmediğimiz bilimsel bir mekanizma var ya da Ryugu'nun materyalleriyle ilgili özel bir şey dedi. JAXA uzmanları yüzeyin kayalarla kaplı olması nedeniyle açılacak kraterin en fazla 3 metre çapında olmasını öngörüyordu. Ancak kumlu yüzeylerde yaratılan kraterlerin 10 metre çapa kadar ulaşması bekleniyor. Hayabusa neslinin başarısı. Hayabusa 2'nin selefi olan Japonya'nın ilk asteroid keşif aracı Hayabusa 7 yıl süren misyonun sonunda 2010 yılında Ryugu'dan daha küçük bir gök cisminden numunelerle dünyaya geri dönmüştü. Bu misyon uzay araştırmalarında bir dönüm noktası sayılmıştı.
Bayrağı şu ana kadar başarıyla taşıyan Hayabusa 2'nin de bir asteroidin yüzeyinde yapay krater oluşturarak uzay tarihine adını yazdırdı. 2005 yılında NASA'nın Deep Impact projesi kapsamında bir kuyruklu yıldızda krater açılmış, ancak bu yalnızca gözlem amaçlı yapılmıştı. Aralık 2014'te başlatılan Hayabusa 2 misyonunun Japonya'ya maliyeti $270 milyon.